Mira, el cliente me trae esta lavadora, es una lavadora mundo blanco porque me dice que le bota agua por abajo, lo cual es malo ya que le puede estar mojando los motores. Entonces vamos a darle la vuelta. Una vez acostada vamos a retirar la tapa para, por supuesto, abrir. Ya nos damos cuenta de las manchas de agua tan profundas que tiene la lavadora. Y si nos vamos al motor de secado, este motor está malo. Mira como el agua lo dañó. Y el de lavado, bueno, ni se diga. Pero entonces vamos a resolver esta falla, la cual es la transmisión, que mira, es la que está botando agua y por eso mojó a los motores. Vamos a levantar esta lavadora. La forma más fácil de hacer una transmisión, primeramente, es quitándole el aspa, que es esta aspa que tenemos aquí. Saca el tornillo, me retira el aspa. Mira cómo está eso, sucísimo. Ahora, ¿qué hago, Víctor? Bueno, nuevamente tienes que acostarla y empezar a tomar los tornillos de la caja. Viene uno, el tercero va abajo y el cuarto va aquí. Sale así, mira. Esto no vale ni un bolívar, completamente malo. Cierra la nueva. Vamos con la nueva, yo le echo siempre un poquito de pega amarilla. Vamos a meterla. Vamos a empezar con este. El segundo, dos, tercero. Ya no resta más nada sino que levantarla, poner los tornillos abajo y el aspa, miren. Vamos con el aspa y apretamos. Así de fácil y rápido es la terminación de cómo montar una caja de esta lavadora. Mira cómo la tenemos aquí. Bueno, siempre nos traen un trabajo, gracias a Dios. Lo que les quiero decir es que inténtenlo, no le tengan miedo. Esto es un trabajo bastante fácil. Lo que debemos es saber los puntos, dónde quitar los tornillos para no forzar el plástico de la lavadora. Cualquier cosa, pues estamos a la orden. Ubicado en la tellería La Puerta de Aragua, haciendo domicilios a Caracas, Los Teques y toda la parte del estado de Aragua, ¿ok? Damos también asesoría online al 0424-253-4349 para cualquier duda que pueda estar necesitando, obviamente con un pequeño costo, pero créeme que va a salir con la duda resuelta y con el problema finiquitado.